saking kelompok Gadang jagi maktayang ugrawakya. Kelompok Gadang. Jos. Swastiastu. Mawali malih sareng titiang ring acara Gadang TV. Titiang Aulia. Titiang Yu. Jagi maktayang orti. Inggih, rahina mangkin wénten orti anak lanang sané masurat inisial D kapanggihin gantung diri ring purinyané ring tanggal 8 Agustus warsa 2205. Irika sampun wénten timpal titiang ring genah kejadian, mangda iraga uning sampun napi kawéntenannyané ring TKP. Inggih, antuk semeton titiang, durusang. Inggih, sampun wénten 3 menit. Napi upaya Bapak sekaligus Yéning upaya tiang ke depané untuk mencegah yang begini. Inggih, suksma Bapak. Inggih, dedemit sami, selanturnyane titiang jagi matakon sareng kelompok. Inggih, dedemit sami, titiang sampun sareng kelompok. Inggih, Bapak lan Ibu, titiang jagi matakon. Wénten napi ten geginan okan Bapak sané nénten patut lan nénten becik? Yéning nika ten wénten nika. Inggih. Sasampuné wénten kejadian puniki, napi, apaké Bapak madué keneh ngolah oka baru? Yéning nika pasti nika. Ampun sing bingung, Mas. Inggih. Inggih. Sami, nika mangkin orti sané prasida aturang titiang ring genah kejadian. Antuk galah aturang titiang malih sareng semeton titiang sané wénten ring studio. Inggih, suksma banget aturang titiang majeng ring semeton titiang sané wénten ring genah TKP. Inggih, semeton sareng sami, sampunang dumun matangi ring genah soang-soang, malih jebos titiang sareng rekan titiang jagi maktayang orti selanturnyané. Dia mau jalan, lu nak ke mesin dulu HP. Eh, sing nawang né nak nu ngalih baju né pang agak skena-skena gitu cara jani nawang sing. Nawang? Tapi lu apa ini tuh, Ki? Oh iyalah, lu gini lo, outfit sama jani, kalian ki tahu nggak? Nah, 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 ini lagi. Sama iki apa dah? Iya, ini nawang, nawang apa sih? Aku ling, ling, aku ling, aku ling. Ling, ling, ling. Coba yang sekecil. Oh, lu masih, dia jadi ada ke sana tuh. Aduh sih, aku sebenarnya udah cewek nih. Ayo, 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 ayo. Mawali malih sareng titiang ring acara Gadang TV. Inggih orti selanturnyané inggih punika indik live ring sekolah. Perkara puniki sampun lumrah minadi ring sekadi-kadi sekolah. Kegiatan puniki sampun lumrah makada ibu siswa nénten nabi. Kegiatan punika sampun katanganin antuk guru BK-nya. Ih, Gus, Gus ini ngujang live di sekolah. Seng, ya. Apa manfaatnya live-live di sekolah gini? Nih, semangat di sekolah, kan? Wang, Bu. Nah, tapi, Bu. Iki live-live di sekolah nih, Pak. Baik, baru bang, bang, apa api jek live di sekolah nih. Aduh, ini boleh enam aja apa begini. Aduh, jek pih, lo. Alis mencodet, kok kangkang lah beli kan? Belum bilang. Aku belum bilang, dhuwur masuk kan. Oh, burung nggak tadi kayak ini. Wah, ini becek, anu, ketat. Oh, sendek, woi. Woi, lo, lo. Tenang, Bang, apa ini, Bang? Ajak ke BK. Woi, ngajak kalau bang, bang, sita lu tuh minggu, enak banget aku ada BK. Tenang, Bang, ke BK, ke BK, ke BK. Cok. Inggih, sapunika manten Orti sané jagi baktiang titiang, titiang Aulia. Tiang Gio. Nunas sinampura yéning wénten iwang wénten manut ring ida dané sareng sami, titiang puputang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.